Hola, mi nombre es Sofía Jiménez Martínez, soy estudiante de la Universidad del CES y hoy haremos un video sobre cómo tomar correctamente la presión arterial. Bueno, antes de empezar tendremos que tener en cuenta algunas cosas. Tenemos que hacer un correcto aseo de las manos, tenemos que presentarnos con nuestro paciente y saludarlo de forma amable, que se sienta cómodo. Y entonces ya procederemos a explicarle qué le vamos a hacer, cómo va a hacer y a pedirle la autorización para hacerlo. Una vez que hayamos hecho esto, lo que vamos a hacer es hacer algunas preguntas a nuestro paciente para mirar que los valores no vayan a estar alterados. Entonces le vamos a preguntar si tiene ganas de ir al baño, si de pronto llegó agitado al consultorio, de pronto tuvo que correr o algo así, si tuvo alguna situación de estrés reciente o si de pronto ha consumido alguna sustancia psicoactiva que puede alterarnos los valores. Una vez que hayamos preguntado esto y que todo esté de forma correcta, la posición del paciente debe ser sentado, relajado, con los pies en el suelo y nos ponemos a la altura del paciente. Hola, ¿cómo estás? Mi nombre es Sofía y el día de hoy te voy a atender. ¿Cómo te llamas? Sebastián. ¿Cuántos años tienes, Sebastián? 14. Bueno, Sebastián, mira, el día de hoy voy a tomarte la presión. Entonces te voy a poner el tensiómetro, voy a ponerte también el estetoscopio y vamos a ver qué tal está tu presión arterial. ¿Te parece bien? Sí. Bueno, Sebastián, antes de empezar, cuéntame algunas cosas. ¿Tienes ganas de pronto de ir al baño? ¿Llegaste de pronto corriendo al consultorio o estás agitado o bajo estrés? No, sí. ¿Estás tranquilo? Listo, Sebastián. Cuéntame, ¿has consumido algo, alguna bebida energética, café, alguna droga o sustancia psicoactiva? No, absolutamente no. Bueno, Sebastián, entonces vamos a proceder a la toma de la presión. Para tomar correctamente la presión debemos de conocer lo que estamos usando. Acá tenemos el fonendoscopio, que tenemos el diafragma y la campana. En este caso vamos a usar la campana. También tenemos el tensiómetro, que está compuesto de una bolsa, de un manómetro, de una pera, una manguera, una pera y una perilla. Esta perilla va a ser la que nos regule la entrada y la salida del aire. Primeramente, vamos a aprender a tomar la presión palpatoria. Hay algo que tenemos que tener en cuenta y es que preferiblemente vamos a tomar la presión arterial del brazo dominante. Ahora, podemos encontrarnos con que nuestro paciente haya tenido un cáncer de mama y por tanto tenga de pronto un vaciamiento ganglionar, que nuestro paciente tenga una quemadura, que tenga alguna fractura o que no tenga el miembro superior. Entonces en ese caso tomaremos la presión en el otro brazo sin ningún problema, y en caso de que tengamos el problema en las dos extremidades superiores, pues nos iremos a otra extremidad para poder tomar la presión arterial. Lo que vamos a hacer, ponemos el tensiómetro, empezamos a insuflar, vamos a estar todo el tiempo sintiendo el pulso radial. Una vez que dejemos de sentir el pulso, vamos a aumentar 20 o 30 milímetros de mercurio más hacia arriba, o sea, vamos a seguir insuflando. Una vez que hayamos aumentado 20-30, empezamos a desinsuflar, a sacar el aire. Y vamos a estar con cuidado y suave, y vamos a estar pendientes de cuándo volvemos a sentir el pulso. Una vez que volvamos a sentir el pulso, tendremos la presión sistólica. Entonces ya vamos a tener una base de cuánto tiene nuestro paciente de sistólica para una vez que tomemos la auscultatoria, sepamos cuánto subir el manómetro. Entonces, pues vamos a proceder. Miramos que nuestro manómetro esté calibrado, es decir, que esté en cero la flecha. Nuestro paciente debe de tener remangado, pero que esto no cause un abultamiento o que no vaya a cortar mucho el brazo. En dado caso de que tenga una camisa manga larga o de que esto le quede muy apretado, le pediremos que por favor se quite la camiseta. Nuestro tensiómetro debe ocupar 2/3 del brazo de nuestro paciente y debe quedar colocado al menos 2 dedos por encima. Y debemos de poder meter 2 dedos, pero no nos debe quedar ni demasiado apretado ni demasiado suelto. Pon tu mano hacia arriba. Vamos a buscar su arteria. Entonces vamos a sentir la arteria. Aquí sentimos la arteria. Si pueden ver el tensiómetro,
tiene una marca donde se pone la arteria. Los tienen de diferentes formas, pero suelen tener esa marca. En esa, donde sentimos la arteria, vamos a poner esa marquita y vamos a cerrar. Como pueden ver, me caben 2 dedos, pero justos, y estamos 2 dedos por encima del pliegue. Sebas, tranquilo, suelta el brazo. Eso. Yo voy a estar aquí cogiéndote la arteria. Ya tengo ubicado el pulso, entonces vamos a empezar a insuflar. Vamos de 10 en 10, suave. Aquí dejé de sentir, subo 20, 30 más y empiezo a desinsuflar. Lentamente. Volví a sentir en 90. Entonces digamos que ahora mismo sería la presión sistólica 90, pero tenemos que hacer la auscultatoria. Entonces, Sebas, ahora te voy a hacer la auscultatoria. Para hacer la auscultatoria vamos a hacer lo siguiente. Nos colocamos el fonendoscopio, miremos que tengamos puesta la campana. Una vez que tengamos puesta la campana, la vamos a colocar donde está la arteria, pero no la vamos a colocar debajo del tensiómetro de la bolsa, sino que la vamos a colocar, o sea, debajo me refiero a no colocarla justamente acá, sino que la tenemos que poner en el brazo, en la piel. Entonces vamos a poner ahí el fonendoscopio y vamos a empezar a escuchar. Como él nos dio 90 de sistólica, solo voy a subir 20 a 30 más. Entonces subiré hasta 120, 130 como máximo y voy a empezar a desinsuflar suavemente. Cuando empiece a desinsuflar voy a escuchar el primer ruido de Korokov, que es el ruido que me va a indicar la presión sistólica. Una vez que sigue, escucho ruido, y cuando escucho el último ruido tenemos la presión diastólica. Entonces vamos a empezar. Tranquilo, se relaja el brazo. Entonces vamos a iniciar. Entonces vamos a subir hasta 120, 130 y empezamos a desinsuflar. El primer ruido lo escuché en 90, que sería nuestra presión sistólica, y el último ruido lo escuché en 60. Entonces tendríamos una presión arterial de 90 sobre 60. 90 la sistólica, 60 la diastólica. Les voy a dejar los valores correctos para la presión y tenemos que tener en cuenta que si el valor nos sale alterado, por ejemplo, si hay una hipertensión, no podremos decir que es una hipertensión hasta que no se haya hecho una seriación de tomas de la presión o se hayan hecho otros estudios como un mapeo. Entonces esto nos va a decir que hay una presión elevada, pero para el diagnóstico de hipertensión se necesitan hacer otros estudios. Eso ha sido todo por hoy. Pues muchas gracias a mi hermanito que me ayudó, mi paciente, y bueno, pues esperamos que les haya servido. La presión arterial fue de 120, 80, estaría muy bien, perfecta.
La presión está en 110/80, estaría correcta. Está bueno. Maravilloso. La presión está en 110/80, estaría normal.